mango de motorista. Mande la kai. Ahí es, Pero que da la hueso. Ahí es. Te lo siento, pues no puedo sin nada. Da chata por el flash ahí da. Aquí dice que acá quien polis que hay na te da por uno. Es un leo. Que se me queda yo, pues ya probé de jugar para allá. Por ahí te da que sea. Dele de que no pasa nada. Esa Mario.